Ali Mahir Başar ilk önce konuşacak. Daha sonra ben gereken konuları yapacağım. Siz hazır mısınız? Evet. Biraz Sol tarafa geçsene, çok güzel. İyi mi? Öncelikle öğrencilerimize, velilerimize, öğretmenlerimize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Bu konu çok önemli bizim için. 3 Mayıs'ta Sayın Bakan'a bugünü anlattık ve bir soru sorduk. Dedik ki bakın doğa okullarında işler iyi gitmiyor. Her an bu okulda büyük bir kriz olup maaşlar ödenmeyebilir, okul kapanabilir. Çocuklarımız mağdur olacak. Neden Mayıs ayında bunu söyledik? Eğer ki bu sıkıntıyı görüp gerekli uyarıları yapsalardı belki veliler tedbirini alacaktı. 2019-2020 öğrenim yılında çocukları için başka tercihler koparacaktı. Ama Milli Eğitim Bakanı soru önergeme 3 Haziran'da bir cevap verdi. Bana gelen bir belge yok dedi. O gün sosyal medyada, o gün bakanlığa gelen tweetlerde, mesajlarda, fakslarda, velilerin şikayetlerinde doğa okullarındaki sıkıntı açıkça belirtilmiştir. Velilerin, öğrencilerin toplanan paraları betona yatırılmıştır. Bu denetlenmemiş. Bugün ne oldu? Bizim çocuklarımız eğitim alamayacak duruma geldi. Eğitim ara verildi. 90 bin çocuk. Bir dakika bile bizim için önemli. Bunun hesabını kim verecek? Sayın Bakan verecek mi? Ama hiç kimse merak etmesin. Sayın Genel Başkan Yardımcım, bizler bu işin takipçisiyiz. Sonuna kadar takip edeceğiz. Velilerimizin, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin yanında olacağız. Ve bakana en küçük olumsuzlukla bu çocukların geleceğine dair bir zarar gelirse bunun hesabını soracağız. Teşekkür ederim. Muhatap bulmak istiyoruz. O konuda Genel Başkan Yardımcım bilgi ve cevap verirse daha doğru. Fazla girme desen. Değerli basın emekçileri, sevgili öğrenci velileri.